Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэр. Джатэ Мурадин Къэрэшей-Черкес энергом и Хьэбэз къудамэм илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ щолажьэ. Районым зы цӏыху ибгъуэтэнкъым абы и ӏей жызыӏэн. И лэжьыгъэр пылъхьэ имыӏэу егъэзащӏэ, дэтхэнэми и гум дыхьэу мэӏэбэ. ӏэщӏагъэлӏ нэсу зыкъызэригъэлъагъуэм къыхэкӏыу дэ зыхуэдгъэзащ Мурадин. Ауэ япэщӏыкӏэ а ӏэнатӏэм хуэзыша гъуэгуанэм тхуриплъэжыну делъэӏуати, мыпхуэдэу и псалъэр иришэжьащ. Хыщӏрэ гъэм Черкесск дэтар мыбы иджы дэтми сцӏыхукъым, механикыу къыщӏагъэкӏыу еджапӏэ. Абы сыкъэкӏуа. Ар къэзуха техникумт ар. Апщыгъуэм техникум. Итӏанэ хыщӏрэ щырэ гъэм армэм сыкӏуар. Город Новосибирск дей илъэсищкӏэ къулыкъур щысщӏар. Хыщӏрэ хы гъэм ноябрым армэм сыкъэкӏуэжа. Итӏанэ электросетым тӏэкӏу зызгъэпсэхуа нэужькӏэ. Электросетым апщыгъуэм Къэрэшей-Шэрджэс электросеть жэуэ щыта. Абы сыкъыӏухьар октябрь хыщӏрэ блы гъэм. Нобэ къыздэсым солажьэ. Куэдрэ монтёру сылэжьар, итӏанэ бригадиру куэдрэ сылэжьар, итӏанэ щӏалэгъуалэхэр къыщӏэувэ щыхъум щыгъуэ, си ӏэщӏагъэ механикыныр къызатыжри, зы илъэс тӏощӏ хъуауэ сымеханикыу солажьэ. Лэжьэн щыщӏэбдзам фи лэжьыгъэр зэрыщытамрэ иджы зэхъуэкӏыныгъэ иӏэ хъуамрэ? Нтӏэ, зэхъуэкӏыныгъэшхуэ къапщтэмэ иӏэщ. Дгъэувын столб дымыгъуэту. Къуацэ-чыцэр кӏэрылъу нытхуашу пхъэхэр. Ахэр джыдэкӏэ дгъэтэрэзыжмэ, пхъэпскӏэ и щӏыфэр тетхмэ, пхъэм дгъэувурэ электрификацие жыхуиӏэм мы районым дей свет зимыӏэр куэду зиӏэхэми езым я къарукӏэ яшэжауэ соответствовать правилам мыхъуу ахуэдэу щытти, ахэрикӏ, адрей зимыӏэхэри дэдгъакӏуэу пхъэ дгъэувурэ дыкъэгъуэгурыкӏуа. Районым жылагъуэу исым зэщӏэдгъэхьа илъэситӏ, илъэсищкӏэ зы унагъуэ свет имыӏэу щымыту. Абы иужькӏэ къежьа железобетон столб жыхуаӏэм хуэдэ. Щыдгъэувамрэ ар къежьэныгъэмрэ я кум дэлъа зэманым столб пхъэ дгъэувахэр, пкъогъу дгъэувахэр фыуэ хуежьэри, зэтхъуэкӏын щӏэддзауэ, нобэ къыздэсым пхъэфахэр догъэув. ӏутхыжурэ бетонхэр. Иджыри къытхуэнауэ къыщӏэкӏынщ. Дэ термин диӏэ высоковольтнэ, низковольтнэ жыуэ. Высоковольтнэу къэнауэ къыщӏэкӏынщ. Сымыгъуащэмэ и бжыгъэр зы щэрэ щэныкъуэрэ хуэдиз, ар бетону тщӏын хуейуэ. Низковольтнэ жыхуиӏэм хуэдэ унагъуэм светыр езыхьэлӏэ столбым хуэдэу къэнауэ къыщӏэкӏын зы щитӏ гуэрэ сэ къэзбжыр зэрырайону. Ауэ уи упщӏэм и жэуапыр ара? Техникэ диӏакъым япэм. Лисапедкӏэ къэджыхьу, ди инструментыр кӏэпхыу, мыбы дикӏыу Беслъэней Инджыджышхуэ нэгъунэ дыкӏуэу апхуэдэурэ дылэжьа. ӏэкӏэ кумбыр къэттӏар, ӏэкӏэ столбхэр дгъэувар. Иджы нобэрей махуэм къапщтэмэ, зызолъытри шумрэ лъэсымрэ хуэдэ. Апщыгъуэм зы трактор закъуэ фӏэкӏа диӏакъым тележкэжь гуэрэ кӏэрыщӏауэ. Нобэ экскаватору тӏу диӏэ. ДТ 75 жыхуаӏэ тракторыфӏхэм хуэдэу тету кран диӏэ. Цӏыхур къиӏэтмэ, нэрыбгитӏ итӏысхьэмэ, цӏыхур къиӏэтмэ, столбыщхьэм дрихьеймэ, игъэлажьэмэ, кърихьэхыжу, мехрука жыхуаӏэм хуэдэу тӏу диӏэр. Бригадэхэр нэхъ куэд хъуа, трансформаторым елэжьхэр щхьэхуэр, линием елэжьхэр щхьэхуэр. Киловаттым я ужьым ищӏауэ иджы зэманыр апхуэдэу хъуащи, а киловатт къэгъуэтыныгъэм елэжьхэр щхьэхуэр. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, УАЗик бортовой жыхуиӏэм хуэдэ цӏыхуи итӏысхьэ хъууэ, кабинитӏ иӏэу. Икӏэмкӏэ материал гуэрхэр ухуэныкъуэмэ, ари илъхьэпӏэ иӏэу блы диӏэр. Столб диӏэхэр. Ди лэжьыгъэр нобэкӏэ столб гъэувынкӏи цӏыхум качественнэу электроэнергиер етынкӏи япэмрэ иджымрэ зэхуэдэкъым, иджы хуабжьу нэхъыфӏ хъуа. Мурадин, мы гъэм и бжьыхьэ-щӏымахуэм дауэ фехъулӏа? Фыхуэхьэзыр? Къапщтэмэ, дэ илъэс къэсыхункӏэ май мазэм нэхъ хэмыкӏуэтауэ план мероприятие жыхуиӏэм хуэдэ дощӏ. Гъэмахуэм абы къеубыдыр бжьыхьэ-щӏымахуэр тыншу отключение щымыӏэу, столб фауэ жьыбгъэм игъэукӏурий щымыӏэу, тыншурэ жылагъуэр зэзыпх линиехэр тыншу щытыным щхьэкӏэ мероприятие дотхри, ар зэрыдгъэзэщӏэнум гъэмахуэ кӏыхьагъэм абы яужьым дитщ. Къапщтэмэ, мис мы мазэм подстанцэ къудейуэ цӏыхухэм я светыр къызэрыкӏа подстанцэ цӏыкӏухэм хуэдэу пщӏиблрэ зырэ тщӏа ремонт. 700 хъунэм минитӏ фӏэкӏа хуэмеижу арщ къытехуэу. Ди столбхэр къэгъэтэрэзыну, столб фахэр зэхъуэкӏыну, 188 километров линию тщӏа щӏэуэ. Щӏэуэр сыт? Зэтхъуэкӏыжахэр жьыхэр. Ар мелуан хъунум минищэрэ минщӏиблрэ фӏэкӏа хуэмеижу апхуэдиз арщ къытехуар. И щхьэм щыӏэ высоковольтнэ жыхуиӏэм хуэдэу километрибгъу ремонт тщӏа, абы 700 техуа. Дэ организацэр зэрыщытыр ара контроль энергонадзор жэуэ диӏэ. Мероприятиеу тщӏам йоплъ, тщӏа нэужькӏэ къокӏуэри, фщӏахэр сывгъэлъагъу, мис мыхуэдэ тхылъыр фщӏауэ щытащи, иджы сывгъэлъагъу жери, ахэм проверить дащӏ. Ар подчиняться зыхуащӏыр Москвара абыхэм ар я пщэ илъыр ара. Абы къыщӏагъэщауэ, тӏэкӏу мытэрэзу тщӏауэ, тэрэзмикӏ нэгъэсауэ дымыщӏауэ зыгуэрэ къыхахмэ, Ахэри замечанию дотхыжри, нобэкӏэ къапщтэмэ, абы я замечаниери дэ тщӏа мероприятиехэри тыншу и пӏэ идгъэтӏысхьауэ хъуну жыпӏэ, бжьыхьэмикӏ щӏымахуэми дыхуэхьэзыру. Нтӏэ щӏымахуэм ищӏэнумрэ игъэхъынумрэ дэ тцӏыхукъым. Абы папщӏэ аварийный запас жоуэ дэ ди пщэм илъщ дгъэтӏылъын хуейуэ. Е жьапщэм иреуд, е машинэ цӏэнтхъуэрыгъуэм ирехьэжьэри йоуэри иреуд, е трактор мэхъу. Сэ щӏэрэ апхуэдэр куэдщи, апхуэдэхэм щхьэкӏэ высоковольтнэ железобетоннэ опорэ жыхуиӏэм хуэдэу щы дгъэтӏылъа. Апхуэдэ къабзэу, ауэ пхъэуэ. Дэ щӏыпӏэ куэд диӏэр къуакӏэбгыкӏэм дыхьу кранкӏэ уемызэгъыну. Абы папщӏэ пхъэуэ, ауэ высоковольтнэу тӏу дгъэтӏылъа. И щӏагъым щыӏа низковольтнэ жыхуиӏэм хуэдэу бетонну щы дгъэтӏылъар, апхуэдэу пхъэуэ щы дгъэтӏылъар. Рубильник, автомат я величинахэр зэхуэмыдэурэ пщыкӏутху дгъэтӏылъар. Кӏапсэ абы илъхьэнум, километрэ ныкъуэ зырыз и щхьэм щыӏэми и щӏагъым щыӏэми дгъэтӏылъар. Ди трансформаторхэм дагъэ итын хуей, ахэр дакӏэлъыплъри дагъэ хэдгъэхъуэн хуейуэ здэщыӏэу хъуам дагъэ хэдгъэхъуар. А трансформаторхэм екӏуалӏэ линиер къызэрыкӏ и щхьэ дыдэр ди районым дей подстанцэу ахуэдэу плӏы итщ. Зыр Хьэбэз дэтщ, етӏуанэр Куэшхьэблэ дэтщ, ещанэр Псэукӏэ-Дахэ дэтщ, еплӏанэр Беслъэней дэтщ. А подстанцышхуэхэм напряжение ин зыхь линие йокӏуалӏэри, абы трансформатор щытым къыдетыж цӏыхухэм япт хъуну напряжениер трансформатор цӏыкӏум ихьэмэ къуит. Ахэр Псэукӏэ-Дахэ щыӏэмрэ Беслъэней щыӏэмрэ а подстанцышхуитӏыр Адыгэ-Хьэблэ группа подстанций жоуэ щыӏэщи, ар обслуживать зыщӏыр, и пӏэ изыгъэтӏысхьэр, зэщӏэзыкъузэр Адыгэ-Хьэблэ подстанцэрати, къакӏуэри а подстанцитӏрикӏ ремонт ящӏа. Куэшхьэблэмрэ Хьэбэзымрэ Зеленчук дэтщ Адыгэ-Хьэблэ хуэдэу служба подстанций жоуэ. Ахэр къакӏуэщ аби чэзуурэ зыр яухмэ, зыр жоуэрэ ахэри ящӏа ремонт. Нобэ сэ сызэрыхэплъэмкӏэ, ди цӏыху дэ къытщыгугъхэр си гугъэр тыншу бжьыхьэмрэ щӏымахуэмрэ итхыну. Мурадин, узэрылэжьа илъэс бжыгъэм тӏэ мис зэманым зызэрихъуэжамрэ зэхъуэкӏыныгъэхэри къыдгурыбгъэӏуа цӏыху узыдэлэжьахэм зыгуэрым и гугъу пщӏыжыну, япэм лэжьакӏуэхэр я ӏуэхум зэрыбгъэдэтамрэ иджы зэрыбгъэдэтымрэ а тӏэкӏури тхузэгъапщӏэ. Тӏэкӏу хьэлъэщ, ауэ хьэлъэми къыжызӏэнщ. Нобэ сэ къыздэлэжьауэ иджыри къыздэлажьэу монтёру щӏидзэри нобэ къыздэсым илъэс тӏощӏищрэ тхурэ еханэр макӏуэри мэлажьэ Гъурмыкӏ Нурбий Гъузер и къуэ Хьэгъундыкъуей щыщ щӏалэ. Дунейм ехыжа щӏалэ хьэлэмэтхэр сэ къыздэлэжьауэ Тхьэгъэпсэу Фэтехь, Мысрокъуэ Хьэзрэт, Кӏэмрыгухэ Руслан. Мис ахэр нобэ дунейм ехыжащ хуабжьу жыджэру, я ӏуэхур ямыгъэзэщӏамэ, жэщкӏэ мыжеиф жыхуаӏэм хуэдэу хуабжьу ахэр хэлэжьыхьа. Начальнику диӏа Къэжэрхэ Асланов Бетӏал. Нобэ Алыхьым и шыкур дунейм тетщ, мес мэпсэу, узыншэщ. Абы яужькӏэ Колосовскэ урыс щӏалэ хьэлэмэт Борис жоуэ дунейм ехыжа. Мы зэманыр свет ӏуэхумкӏэ тӏэкӏу къуза дыщыхъум щыгъуэ, демократхэр къакӏуэри, тӏэкӏу къуза дыщыхъум щыгъуэ, начальник куэд нагъакӏуэмэ, ӏуэхур тэрэз яхуэмыщӏурэ трагъэкӏыурэ зэрахъуэкӏа и щхьэмкӏэ щыӏэ унафэщӏхэм. Пятигорск Каитов и заместителу Псыжь дэса Мухьэмэд жоуэ зы щӏалэ нытхуагъакӏуэри. Лъэбышэ Мухьэмэду къыщӏэкӏынщ зи гугъу пщӏыр. Абы и щӏэныгъэр зыужьыныгъэ и лъэныкъуэкӏэ къыфщхьэпащ ара зэрыжыпӏэмкӏэ. Ар хуабжьу ӏуэхум хицӏыхукӏыу, и кӏуэрабгъур ицӏыхуу, зэрытщӏынур, зэрыхъунухэр ицӏыхуу щыту къыщӏэкӏри, абы дызытригъэува лъагъуэм дытету нобэ къыздэсым долажьэ. Ди ӏуэхурикӏ дэ ди дей иджы нэхъ япэ дыдэу къащтэр потеря жаӏэ электроэнергиер. Кӏапсэм щрикӏуэкӏи трансформаторым щекӏуалӏэкӏи къару хуейри а къару ихьыр езы токым хишурэ къару ирихьэлӏэр хэмыту адрей счетчикым къридзар къэралым ейри еттыжын хуей. Япэрей увыпӏэр абы ей. А иджысту сызытепсэлъыхьам. Нобэкӏэ дыкъокӏыр ди лэжьыгъэкӏи, ди ӏуэхум екӏуэлӏэнкӏыныгъэкӏи. А потерер план къытхуагъэувам дыщхьэщымыкӏыу тыншу длэжьэну. Гугъущ. Сфера обслуживания жыхуиӏэ ӏэщӏагъэр ар сыт хуэдэуи щрет, ирегаз, ирепсы, иресвет, иретелефон. Ар ӏэщӏагъэ гугъущ, цӏыхум уагурыӏуэну. Советский Союзу щыщытамрэ иджырэ шумрэ лъэсымрэ хъуа цӏыхум къагурыӏуэкъым. Зы щӏакхъуэ тучаным щӏыхуу къепщтамэ, ар щхьэ птыжын зэрыхуейм хуэдэ. Зы киловатт бгъэсамэ, и уасэ птыжын зэрыхуейр. Тӏэкӏу нэхъ ныбжь зиӏэхэм ахэр къагурыӏуэкъым, къафӏощӏыр япэрей зэманым хуэдэу. Мис абыхэм тӏэкӏу нэхъ гугъу дыдохь. Итӏанэ уи жагъуэ зэрыхъунщи, дыгъуэр куэдщ. Счетчикым дей автомат цӏыкӏуитӏ дэ тыдогъэувэри а цӏыкӏуитӏыр зыгуэрэ хъумэ езыр къепкӏыхыну, унэм зэраныгъэ иримыщӏу. Уэ зыгуэрэ пщӏэнумэ, аитӏур къебгъэпкӏыхыу уи унэ кӏуэцӏым дей е хэгъэнапӏэ ирехъу, е резеткэ ирехъу, зыгуэрэ пщӏыжынумэ, напряжение емыкӏуалӏэу щытын хуейуэ ара зэрыщытри, а цӏыкӏуитӏыр кърагъэпкӏых. Линие блэкӏым, кӏапсэ блэкӏым кӏапсэ нэмыщӏ кӏэращӏэ ираӏури, ар дэ ди дей. Подстанцым ахэр къридзу счетчик общу щытщ. Цӏыхум я счетчикым итэр зэхэплъхьу, мо ди дей къридза общий счетчикыр мобырэ щызэтемыхуэкӏэ, мис абы гугъу дрегъэхь. Зы щӏыпӏэм къыщымынауэ. Ар зэтемыхуэу И щхьэмкӏэ щыӏэ унафэщӏхэм яфӏэфӏкъым, икӏи ядэкъым, икӏи ядэнукъым. Мис а ӏуэхухэри ари тӏэкӏу нэхъ хьэлъэу ди пщэм дэлъурэ макӏуэ. Апхуэдэ мыхъумыщӏагъэ зыщӏэ фыпэщӏэхуауэ къэвгъуэтамэ, сыт абы дауэ фыбгъэдыхьэрэ апхуэдэ унагъуэм цӏыхум? Абы Екӏуэлӏакӏэ иӏэщ ӏуэху дэтхэнэ езы ӏуэхуми. Ауэ дэ Алыхьым ди лъым къыхилъхьауэ къыщӏэкӏынкъым адыгэхэм залымыгъэ цӏыхум етхыну. Долъэӏу. Къыдогъуэтыр куэд. Имыщӏэжыну псалъэ къыӏыдох. Ищӏэ хъумэ жыдори дзыхь хуэдмыщӏу дыкӏэлъоплъыж апхуэдэм. Абыи зэманышхуэ ехь. Апхуэдэхэр щащӏэр Махуэ шэджагъуэм парэми ищӏэнукъым ар цӏыхум ялъагъунур. Апхуэдэхэр щащӏэр жэщкӏэщ. Жэщкӏэ икӏи тыншкъым ар уежьэу къэбгъуэтыну. Ауэ суд пащхьэм дыщихьи мэхъу апхуэдэ ӏуэху щхьэкӏэ. Ауэ суд пащхьэм уихьэным щхьэкӏэ цӏыхум и псэукӏэми уеплъын хуей. Идыгъуар зихуэдизри къэпцӏыхуфын хуей. Иджырей зэманым закон къыдэкӏхэмрэ дэ ди унафэщӏхэм я требованиемрэ зэхуэдэкъым. Законым жиӏэр ара, къэбубыдамэ, къызэрыбубыдар карт тепхын хуей. Ищӏар. И гъунэгъуитӏ къапшу птхыуэ ӏэпэ щӏебгъэдзын хуей актым. Апхуэдэ ӏуэхухэр щыпылъкӏэ, ахэр тэрэзу къебджу ӏэпэ пхущӏэзыдзын бгъуэткъым икӏи бгъуэтынукъым. Гъунэгъум зэран схуэхъу. Гъунэгъум, сэ си гъунэгъум пщэдей сыӏэбэмэ, къэсщтэну си гъунэгъум дауэ залымыгъэ есхын? Нтӏэкӏи мис апхуэдэщи, а гугъуехьыр Япэм къарукӏэ, димыӏэныгъэкӏэ гугъу дехьа, апхуэдэ проблемэ дыхэтакъым, ауэ иджы псори диӏэр. Ди мылъкукӏэ ди складыр гъэнщӏынум абыкӏэ парэми претензие худиӏэкъым. Псори диӏэр. Етӏуанэрей ӏуэхур къыкъуэкӏауэ мис абы тӏэкӏу нэхъ гугъу дрегъэхь. Апхуэдэу гугъу фезыгъэхьыр унагъуэхэра хьэмэрэ ӏуэхущӏапӏэхэми къахэкӏа? ӏуэхущӏапӏэхэми къахокӏ тучан цӏыкӏухэр куэдщ. Тучан цӏыкӏухэми яхуэдэ ящӏэ. Итӏанэ мы къэралым ейуэ бюджетнэ жыхуиӏэхэм ахэм я дей плъагъукъым апхуэдэ. Езым и щхьэм хуэлэжьэжу. езым къилэжьыр и щхьэм тригъэкӏуэдэжу зыгуэрэ къыщӏигъэкӏмикӏ, нэмыщӏ ӏуэху илэжьми, мис абыхэм нэхъ гугъу драгъэхь. Дэ тыдогъэувэ, пломбэ тыдогъэувэ, еӏэбыпӏэ имыӏэу дощӏ, долъэӏу, ягъэ кӏынкъым жыдори, ауэ иджы уи жагъуэ зэрыхъунщи, а счетчикыр къэзыгъэувыӏэ магнит хуабжьу къагъэсэбэпыр. Абыикӏ а унафэр къыщыувым щыгъуэ ди щӏэныгъэлӏхэм зэреджэр ара абы антимагнит жоуэ къагупсыса ар абы зы пленкэ цӏыкӏу гуэрэ. А цӏыкӏыр тебгъапщӏэмэ, шарик цӏыкӏу и кӏуэцӏым исщи, магнитыр зэрылъэӏусу шарик цӏыкӏыр сабэ мэхъу. Ар сабэ хъумэ, магниткӏэ уӏэбауэ аращи, ахуэди дощӏэр. Антимагнит жыхуаӏэм хуэдэри ари тыдогъэувэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, псом я деи тхутегъэувэкъым ар, тедгъэувэкъым. И нэхъыбэм жаӏэр ара, дзыхь къысхуэфщӏкъэ, сэ згъэсыр сэ къызгурыӏуащи, сэ тыншу сот жоуэ жызыӏэм хутедгъэувэкъым. Ауэ иджы къежьа мис мы компьютер цӏыкӏухэм тыншыбзурэ зы кнопкэ цӏыкӏу тубыдэмэ къыбжеӏэ. Мис абыхэм ди нэӏэр ятедгъэтщ. Къэрэшей-Черкес электрокъару жыхуиӏэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс тхущӏ мэхъу. Абы и хьэтыркӏэ абы техуэу дыщызэпсалъэкӏэ, Мурадин, сыхуейт къыбдэлажьэхэм, дэлэжьэгъухэм зы хъуэхъукӏэ захуэбгъэзэну, цӏыхухэми захуэбгъэзэну. Сыт яцӏыхуамэ пфӏэфӏт мыпхуэдэ махуэщӏым дей? Сэ абыкӏэ цӏыхухэм захуэзгъазэу сазэрелъэӏуну сызэрыхуейр ара. Умылажьэу ушхэныр ар хьэрэмщ. Улажьэу ушхэжын хуей. Сыт хуэдэ мылъку ирырехъу, дыгъур ар напэтехыгъэ. Ар зейм пщӏэ умыщӏу ара? Сэ сыхуейт ди жылагъуэу Хьэбэз районым исым захуэзгъэзэну, ягъэ кӏынкъым. Тыншу дызэдэлэжьэну, тыншу дызэдэпсэуну, дыгъур нэхъ мащӏэ хъуну, дэри дыщӏэлажьэр тыншу ди ӏуэхур екӏуэкӏыну дыхуей, ди цӏыхухэм я лэжьапщӏэм кӏэрыуд щымыӏэу къалэжьыр къратыжыну дыхуей, псори зэпхыжар ди цӏыхубэращи, дызэщӏэгъэкъуауэ тыншу дызэгурыӏуэу дызэдэпсэутэмэ ар фӏыт. Къыбдэлажьэхэм щхьэхуэу и гугъу пщӏымэ, Мурадин, хэт и цӏэ фӏыкӏэ къипӏуэнт? Нобэ сэ къыздэлажьэу щӏалэ тыншу, щӏалэ хьэлэмэту, унафэщӏымкӏэ къезгъэжьэнщи, ди начальникыу нобэ мэлажьэ Гъукӏэ Расул, главный инженеру мэлажьэ Айсэн Роман. Увыӏэпӏэ бгъэдэкӏыпӏэ имыӏэу а ӏуэхум киловатт ӏуэху фӏэкӏа имыӏэу Айсэн Мурат сетьхэмрэ подстанцэхэмрэ и пщэ илъу Даур Азэмэт. Дэнкӏэ сыт хуэдэ линие кӏуэмикӏ унафэншэу дэ ди дей парэ блэкӏкъыми, абы я унафэщӏу Шумахуэ Мухьэдин, электромонтеру Гъурмыкӏ Нурбий, Айсэн Чэшиф и къуэ, хуабжьу щӏалэ хьэлэмэту, щӏалэфӏу къыддолажьэ. Абы я ужьым иту Тхьэгъэпсэу Назир, Тхьэгъэпсэу Мурадин, трактористу Катай Сахьид и цӏэ къыхэбгъэбелджылыкӏыну, я цӏэ фӏыкӏэ жыпӏэну куэд мэхъу. Дэ нэрыбгэ щэныкъуэм дыщӏегъу, псом я цӏэри пхужыӏэнкъым. Мыр нобэ и ӏуэхур игъэзащӏэкъым жэуэ пари диӏэкъым, ауэ а зи цӏэ жызӏахэр нэхъ жыджэру къыӏумылъ. Сыткӏэ уахуэупсэнт-тӏэ къыбдэлажьэхэм махуэщӏым папщӏэ? Сазэрыхуэупсэну яжесӏэну щӏалэгъуалэхэмикӏ, зи цӏэ жызӏахэми жызмыӏахэми сызыхуейр ара? Минерымрэ монтерымрэ тӏури зыщ жаӏэ. Куэдрэ угъуащэкъым, узэрыгъуэщэнур зыщ. Мыгъуащэу, узыншагъэр яӏэу, тыншу лажьэу. Гузэвэныгъэ лэжьыгъэм хэмылъу гупсысу мы сызэӏэбым нобэ напряжение къакӏуэрэ къэмыкӏуэрэ, дауэрэ мыр зэрыщытыр жиӏэу егупсысу тыншу щытмэ, и унагъуэ кӏуэжыныр, къызэрыкӏа унагъуэм быным яхыхьэжынырри псоми сохъуэхъу. Узыншэу я пщӏантӏэм къызэрыдэкӏам хуэдэу дыхьэжыну. Я лэжьапщӏэр тыншу я унагъуэм ирахьу сабийхэмкӏи, къэзылъхуа я адэ-анэмкӏи зиӏэм сэбэп яхуэхъуу тыншу псэуну. Къапщтэмэ, сэ си бынхэрикӏ абы ӏуспӏыхьар, си унэри абы къыхэсх, си лэжьапщӏэмкӏэ сщӏар, си бынхэр зэреджарикӏ, си унагъуэр унагъуэ зыщӏари нобэ сыздэлажьэм къэзлэжьа лэжьапщӏэращи, псоми сохъуэхъу. Апхуэдэу къажыхьу, модкӏэ жэуэ мыдкӏэ къажэу щымыту здыпэрыува ӏэщӏагъэу къыхахам ирилажьэу я быныр ӏуапӏыхьыну, я псэукӏэр фӏы ящӏыну, гъащӏэ дахэ къагъэщӏэну Алыхьышхуэм жиӏэ. Алыхьым жиӏэ, дэтхэнэри и пщӏэнтӏэпс хьэлэлкӏэ лэжьэжу я гугъуехь и фейдэр илъагъуну. Мурадин уэри дынохъуэхъу илъэс бжыгъэ куэд узэрылэжьам, Къэрэшей-Черкес Энергом ӏуэхугъуэ мымащӏэ хузэфӏэпхащи, уи ӏэпщитӏым я хъер уигъэлъагъу. Къыдэдэӏуахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, си псэлъэгъуар Къэрэшей-Черкес Энерго дзей зэгухьэныгъэ зэӏухам и Хьэбэз къудамэм и механик Джатэ Мурадинщ. Фэ федэӏуащ Цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.